iha salaun ka iha kintál boot ne'e. Atu informa ba ita-boot sira katak Konsellu Imprensa fó treinamentu ba jornalista sira kona-ba treinamentu reportajen ba laran eleisaun suku tinan 2023. Atu hatene di'ak liután kona-ba objetivu husi treinamentu ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk iha salaun ka iha Dili. Iha rejiaun Sudeste Aziátiku, no mós iha rejiaun mundiál. Tanba ne'e duni maka Konsellu Imprensa mai ida-ne'e ba dala rua, ita halo formasaun kona-ba eleisaun. Agora algo ketak, mas ita kontinua hanesan kona-ba eleisaun. Uluk ita halo ona kona-ba eleisaun jerál. Jerál, depois agora ita halo kona-ba eleisaun suku. Nia objetivu atu saida? Objetivu loloos atu hanesan kontrolu sosiál jornalista sira-ne'e funsiona iha tempu sira hanesan ne'e. Iha tempu durante, antes, pré-eleisaun, durante eleisaun rasik, depois, i depois de eleisaun, anunsia rezultadu eleisaun, la'ós somente, mas depois de onde uluk ita halo tiha ona, por ezemplu, eleisaun jerál, governu hatete saida, rezultadu sai tiha, ita hatene ne'e mak manán, i agora servisu ne'e nafatin. Husi grupu ne'e formasaun ita halo tuir ita hatene ka lae, halo loos ka lae, halo di'ak ka lae. Entaun ne'e mak ita hakarak bolu ita-boot sira mai, atu la'ós no, mas pelumenus halo pembedaan ida, atu ita-boot sira iha nosaun ne'ebé, iha panorama jerál ida kona-ba eleisaun suku ne'e ba oinsá, para depois ita-boot halo formasaun kontrolu sosiál, dezeja ba ita-boot sira aproveita di'ak oportunidade loron ida-ne'e, se mai ita-nia maluk kolaboradór sira husi CNE, faz favór, está, no? Oportunidade ne'e hadi'a, atu klarifika, ita-boot sira-nia dúvidas kona-ba kestaun hotu, atu ikus mai ita-boot sira oferese rezultadu ka kobertura ba eleisaun ne'ebé kompletu, di'ak i kredivel. Tanba hanesan ne'e mak ita-boot sira reprezenta ema sira ne'ebé lian laiha atu bele ko'alia sosiedade Timor-Leste. Agradese mós ba DADR, na'in ba programa ne'e, halo ona programa ne'e dala rua, ha'u hanoin sei mais iha, mas importante, no, programa sira-ne'e iha, ita-boot sira aproveita liu. Para kuandu ita halo programa seluk mai, ita bele programa buat seluk kan, tanba husi tinan ba tinan ita aproveita, ne'e. Agradese mós ba Konselleiru Pinto, no prezidente ne'e, atu mai halo intervensaun iha programa ne'e. Dezeja ita-boot sira susesu, i obrigadu, i Di'ak, obrigadu ba DADR. Tuirmai, ha'u entrega tempu ba prezidente interinu, membru Konsellu Imprensa, Konselleiru Francisco Belo, atu fó liafuan ruma no mezmu tempu loke mós ita-nia formasaun ohin loron. Di'ak, respeitu ba diretór ezekutivu interinu, diretór interinu, MC, ba kolega partisipante, bondia. Hanesan ita hatene katak formasaun iha eleisaun ne'e, ba eleisaun nian, Konsellu Imprensa halo ida-ne'e ba dala rua. Alvu saida mak ita hetan husi formasaun primeiru, no nia prátika, depois de formasaun, ita enfrenta eleisaun parlamentár. Agora, ita mós enfrenta eleisaun prezidensiál. Buat ne'ebé Konsellu Imprensa nota mak husi kobertura jornalista sira-nian, husi publikasaun média sira-nian, iha eleisaun, iha kampaña no eleisaun parlamentár, violasaun ba kódigu étiku sei akontese nafatin. Produtu jornalístiku sira ne'ebé publika iha média, publika iha órgaun komunikasaun sosiál sira, maioria kuaze komete infrasaun notísias ne'ebé la balansu. Projetu single source sei domina iha publikasaun média sira. Média sira tau, sei kontinua tau importánsia ba partidu boot sira ou figura boot sira. Maibé partidu ki'ik sira ou figura ki'ik sira kuaze ninia gráfiku ne'e ki'ik liu kompara hirak ne'ebé iha pozisaun boot, hirak ne'ebé iha osan barak, hirak ne'ebé iha influénsia influénsia boot. Maibé hirak ne'ebé partidu ki'ik, hirak ne'ebé figura ki'ik, kuaze mídia sira la halo sira-nia publikasaun. Entaun, ida-ne'e mak sai nota boot ba Konsellu Imprensa, atu oinsá mak kontinua eleva, kontinua estabelese formasaun sira-ne'e, kontinua kria formasaun sira-ne'e para oinsá ita-nia kobertura ne'e, kobertura tenke refleta duni ba ita-nia knaar ida loloos atu halo balansu ba, labele halo diskriminasaun iha ita-nia rezultadu kobertura. Sira fali mós, hanesan ita hatene katak iha indeks liberdade imprensa ita númeru 1 iha Sudeste Aziátiku, ita kala númeru 10 iha nivel mundiál. Hanesan ohin diretór interinu dehan ona katak ita-nia indeks liberdade imprensa di'ak liu. Maibé dúvidas ba ita mak ita-nia kualidade imprensa, kualidade produtu jornalístiku. Entaun, liuhusi formasaun sira-ne'e atu eleva ita-nia koñesimentu, atu hadi'a kualidade jornalizmu sira ne'ebé ita iha. Espera katak Konsellu Imprensa iha duni kompromisu boot atu oinsá mak eleva nafatin koñesimentu kolega jornalista sira-ne'e, atu oinsá mak ita-nia produtu jornalístiku la'ós ema dehan jago kandang de'it, maibé tenke mós iha kompetisaun nivel internasionál ona. Ita-nia notísias mós tenke sai referénsia ba referénsia internasionál. La'ós jornalista ne'ebé, ita-nia produtu ne'e, produtu ne'ebé sai referénsia ba ita-nia an rasik. Maibé ita-nia produtu mós bele iha kualidade para sai referénsia ba iha mídia sira boot iha internasionál. Jadi mak ita-nia esperansa boot. Tanba ne'e mak liuhusi formasaun sira-ne'e ha'u fiar katak kolega sira aproveita didi'ak matéria sira ne'ebé ita-nia oradór sira sei fó, liuliu ba husi órgaun reguladór CNE, depois órgaun implementadór mak SAE. Entaun, parte rua ne'e inklui matéria teoria sira penulisan jornalizmu nian, teoria halo kobertura ba iha eleisaun nian, husi parte Konsellu Imprensa sei. Tanba ne'e mak ha'u-nia dala ida tan ha'u-nia dezeju ba ita-boot sira, susesu nafatin, i fokus atu nune'e bele informasaun ne'e di'ak, ne'e fila barak, ajuda ita-nia mídia hasa'e ita-nia kualidade reportajen iha eleisaun suku agora. Ho ne'e, ha'u loke ita-nia formasaun. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba prezidente interinu. Tempu tuirmai, ha'u konvida kolega sira hakat mai oin, ita sai foto hamutuk, depois ita break ba snack. Halo, kolega sira. Ayo, Puri. Thank you. Mana? Kopi dulu. Oh, dia mana? Kopi.